Gaq-euq nyir yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali tsawrmyanr uqmov nae nuisar of lur laer dawqcawq puq ma de. Iqnan muiqdui dui arnan tiqnan Sanqpaq Miqyaer tserdov naeqlaf-euq mirnae, Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq ngae maeq-aer jircoer ni jav mir-a. Ngaq-euq tsawrmyanr nar-aq, aqda pawnae myanr-euq tsawrmyanr-aq, lmqdan tsermuiq guq laer ma de. Aerkhawf lafnyir ghawr kur-eu nar, saqlaq ardan laer-awq kur, saqlaq lidan laer-awq kur mae arlawr. Ma-euq tsawrmyanr pawnae nar-aq, ngaq tsawrmyanr nar-aq, Jarlif lafkhoer-euq girdanq aqkaq laer ma de. Aqduimaf aqkaq nar-aq, yawqha tsawrmyanr yawqha maqaer shar lawr, tsawrhaq yawmyaq lawr la arhu bu, aqduimaf-euq aqpoeq aqbawr-euq zir nae oeka-euq lawr. Yawqha tsawrmyanr yawqha aer-eu nar-aq, awq-aq lof-aer laer jan mae arlawr, aqduimaf aqkaq nar lawr la. Kaef mirtsaq khoertav aqduimaf yawdaef tiq ghaq tiq yamq daef-eu laer aer-eu heu-aq lawr. Aqjeq khawf yantanq puq-eu mae lawr la. Ngar dzeuryaq arnan-anr ya lafkhoer sarkir ghawqmyani kamq yaf ma arlawr. Sarkir ghawqmyani kamq yaf-euq ma. Tiq nyiq smr oeq ngaq kof siq yaeq ghof tser laer naqba tavtav-aer sarkir kamq laf-euq teu, naqba 40-aq byanlar-euq jeq mya arlawr. Heulof durni iqnan ghae sarkir kamq mawf mya, sarkir kamq lafkhoer aqnyir deuq-anr jamaeq jamawr khawf ngeur nga lawr la. Tiq ghaq tirghaq maqjamaeq maqjamawr nar maqsiq nya bo tsawrhaq yaf lawr la. Dzeuryaq-euq lafkhoer 40 ngeur nar khawf 41 nga lawr la. 40 paq laer ngar noeq ma. Aqde ngaq nae sarkir kamq yaf-euq lawr la. Kaef iqnan muiqdui dui aryamq lafkhoer ngar sarkir kamq mawf-eu jeq ngeur nar lawr la. Dzeuryaq-euq 2024 ngae khof, shifshiq bala 23 nan nar ngaq pyaq narlar-awr nae, seryoq-anr dav-ir-euq mae arlawr. Hoya dav-ir-euq mae arlawr. Hoya-anr dav-ir nar-aq, yaqjawr daq nar nga laer aer-awr nae, yaqjawr daq paefdov-euq mae arlawr. Paefdov nar-aq, taqler-awr nae irkanr seryoq nae yaqkar-awr irkanr ghofle-euq ma. Ghofle-awr bala nyiq siq par byan nya-a par narlar-awr nae arlawr. Ma-awr nar aqyir pawq laer aer nga nae arlawr. Taq-aer nar jov-aer maqsiq lawr. Pawrkaliqkav seryoq-anr par baqdaq-euq ma. Seryoq-anr tavceq ler meuq-eu taef-awr seryoq-anr nyiq hmq dav-euq ma. Pawrkaliqkav seryoq-anr taq-iq pyur tiq sae nyiq sae lavjir-euq ma arlawr. Tiqjeq maqanr gar arlawr. Jirjov ghawqmya davle-awr nae shaqyaf-euq ma arlawr. Mirtsaq khoertav yawdaef daef laer aer-eu-aq, arnyaf Miqyaer-euq zaq yapyeuf-eu teu-aq, mirtsaq khoertav maeq-aer jircoer ni, mirtsaq tiqsiq lan-anr za-euq navmaqtser poeq-eu daef-eu saflar teu-aq, poeq nga laer maqngeur lawnmr-aq, Miqyaer-euq zaq daefzir nga laer-aq, mirtsaq khoertav yashaq khawf javlar, yazanq khawf javlar, yanar khawf javlar, yagawr khawf javlar mae lawr la. Khoernar ngaq pyaq ghofle nar, bala nyiq siq ghae nar par nar khoflar ghovshoe-aer lof-aer aqyir pawq seryoq-anr par baqdaq-awr arlawr. Aqyawf-anr seryoq-anr hoya-anr davler-euq gar nae daq-awr nae, bala ngaq siq lavsav byanlaf nar, pyur tiq sae nyiq sae jir-euq khawf maqdaef larni arlawr, par shir naeqlaf-euq mae arlawr. Heu-aq siq-a jir-eu dawq nae ngaeq nar shir-euq lawr la. Aerkhawf Miqyaer pawnae-euq dawq nae ngaeq nar, Sanqpaq Miqyaer par kur khof-euq mae arlawr. Sanqpaq Yeqsur nae par sheuq khof-euq mae arlawr ngaq pyaq bae. Arlawr khoer lafkhoer, garkawv myav jeq jav-eu yatanq puq lafkhoer yadaq yaf-euq ma arlawr. Nymq-mr nar, ngaq pyaq shir-euq khawf myanlar shawq nga lawr la. Aqjeq aerkhawf ni tsawrhaqzaq pyeuf-eu baqdanae ghawqmyani nuima khawf cawv-ir nuima khawf nyir, noeqshaq jeq khawf keuvle yaf-euq mya lawr la. Aerkhawf Miqyaer-aq zawr muiq mae arlawr. Iqnan ngaq pyaq maqjawr khawf ni, ngaq naeq-aer tiqdeuq jawr naeqlaf-awr nae, ngaq-anr ghaq bifnaeq laf-eu tiqdeuq jawr nae, ngaq-anr cawba naeqlaf-eu tiqdeuq jawr-eu mirnae lawr la. Heu Miqyaer nae bijawr naeqlaf-euq mirnae, Miqyaer-euq guiqlanq-anr yawr jaceuq le. Aqyuif nyir deuq-anr khawf guiqlanq yawr huiq nya. Ngaq naeq-aer jawr nae ngaq naeq-aer yawf deuv-awr ngaq-anr ghaq bifnaeq laf-eu deuq yawqghaq navluf-anr khawf guiqlanq yawr huiq nya. Nawmaf yawqghaq navluf-anr khawf guiqlanq huiq mya laer haeq-eu gar, video-anr hawluf yawqghaq navluf-anr khawf aerkhof naeq ma lawr la. Mirtsaq khoertav Miqyaer-euq zaq tiq ghaq yapyeuf-eu taf-aer poeq-eu tiqjeq maqjav arlawr. Aqdui aqjeq ghae-aer nae tiqjeq jeq ghae-aer nae parya shir-euq lafkhawr-aq, Sanqpaq Yeqsur naeq-aer baqlaqtirsu-anr ghaq naq ya naqler-eu baqdanae, khoergawr nar noeqshaq jeq maqjav, noeqzanq jeq maqjav, ngoer-eu maqjav, caedzaq-eu iqdaeq iqcae maqjav arlawr. Laqkhaq caer jeq taef-aer ghoer-eu gaq jeq taef-aer byan jawrduq pyeuf-eu baqdanae, nuisar ya-eu jawrduq laer teumirnae kur-eu mae. Teumirnae, shirdzeur-euq deuq-aq, Sanqpaq Yeqsur nae kur khof dzeur-euq deuq-aq, nuisar ya-eu jawrduq-anr Sanqpaq Yeqsur naeq-aer ghaq naq naqluf mae arlawr. Aerkhawf aqduimaf daef yaf-euq deuq nga taq laer ngeur nar-aq, mirtsaq khoertav shaq-eu yan jeq, nar-eu gawr-eu jeq, maeq-eu shuf-eu jeq, haiq-eu muir-eu jeq, aqcawq muir-eu maqaer, aqcawq lavshaq lavyanq lar-eu maqaer, aqcawq lavpyav lar-eu maqaer, aqcawq lavcoeq lar-eu maqaer, Aqcawq naqgha lar-eu cawq ja bu maqaer yadaq dav siq arlawq. Aqduimaf jir Sanqpaq Yeqsur nae maqjawr ler-euq khoerkeuvni, yashaq-eu yanq jeq yadaq siq. Yadaq luf khawf Sanqpaq Yeqsur nar, aqdui-anr aqyawf mirtsaq-anr ghaqler maq laer aer-eu mae. Khanq taqlanr laer, arlawq taqguv laer, khanq taqlanr laer, ngar mirtsaq-anr ghaqler-eu maq laer, nawmaf nuisar of-eu jeq, nuima sar-eu jeq zani, mirtsaq khoertav shaq-eu zanq jeq yadaq taef-a laer aer-eu mae. Maqya daq laer maqaer-a arlawq. Sanqpaq Yeqsur-aq yadaq taef-a laer aerkhawf taqkhanq lanr laer, ngar mirtsaq-anr ghaq-euq ma laer aer-eu mae arlawq. Khaer, ngar pyaq-anr teu seryoq-anr dav baebae-eu taf nar, lavsav ghae-euq ta bala oeq ngaq siq lavsav byan-aer nae, arlawq, 12 siq nga nae December bala 21 nan-anr larkeuv ngae, Sanqpaq Miqyaer aqyawf-anr kurkhof mae arlawq. Sanqpaq Yeqsur aqyawf-anr sheuqkhof mae arlawq. Tsawrhaq yawmyaq ghaq lawr la, ngaq-anr maqkur-a, ngaq-anr maqper-a, ngaq-anr maqcafgaq laer maqoe naeqlaf arlawq. Khoerdeuq jir maqmr taq, aqjeq mirnae nga ngeur nar maqkur beuq nga. Shaqdaev shaqdaev laf-awr nae, pyur tiq sae nyiq sae, taiq pyur tiq sae nyiq sae lavjir laf-euq baqdanae, ngar pyaq aqyawf maqshir siq khoer dawq ngaeq taq yaf arlawq. Ngar shir shaw nar, aqyawf shir buibui gharduq jir, aqyawf teu maqaer maqsaef ghaq laer paraer-a siq arlawq. Aqyawf gharduq pyur ghawqmya jir maeq laer yawf siqnya-eu beu arlawq. Aerkhawf Miqyaer-euq guiqlanq baqdanae lawr la, ngamaf yuifnyir tiq ghaq aqyawf tiq mawr yeur naeqlaf-awr, ngar ghae tiq mawr yeur nae aqyawf nyiq mawr saef nya-euq ma arlawq. Miqyaer-euq guiqlanq jaceuq ma. Aqcawq lof-aer aqnyoq mawrner maqsaef nya nga laer lawr la. Miqyaer guiqlanq jaceuq ma. Khoerlof-aer mr deq sar deq naeqlaf-euq yawqghaq navluf khawf, cawba naeqlaf yawqghaq navluf khawf, guiqlanq huiqmya. Or, ghawqmyani cawba naeqlaf mae, ghawqmya ghaq cawba naeqlaf mae. Ngar tersaq bif-awr nae maqkur ngaq laer-aq, dawqpae dawqlar jawr-eu tsawrhaq deuq, meuq-anr jawr-eu tsawrhaq deuq ghawqmyani gar uiqle-awr nae, lawqbymr keuvni tiqbyan ni ir-awr nae, ngar pyaq-euq mawrdo duqpanq-ir-euq ma arlawq. Yawqghaq navluf khawf guiqlanq huiqmya. Marmar aernar, 12 siq bala December bala khoerngae banae guiqlanq huiqdawq ngaeqpaq-eu jeq pyeuf mae arlawq. Ngaq gharduq-aq aerkhawf ni, garkawv ghawqmya jeq baqdanae maqngaeq pyeuf-eu arlawq. Maqjanr pyeuf-eu video yawshuif khawf maqjanr pyeuf-eu arlawq. Teumirnae, iqnan heugar ngaeqlar-eu jeq pyeuf ma arlawq. Teumirnae, yawqjeq navluf gharduq Miqyaer-anr jaceuq lof-aer aqyuif nyir deuq khawf guiqlanq huiqmya laer bisiq ma. Ngar nar aqcawq lof-aer tsawrganr maqjav, tsawrganr maqanr, pyurshuir maqjav khawf, Sanqpaq Miqyaer nae ngaq-anr tser naeqlaf-euq mirnae lawr la. Miqyaer-euq gar lafkhoer mrlaf-euq 30 khof dzaeq-ir sawq nga arlawq. Guiqlanq dawq maeqluf taef-aer 30 khof dzaeq-ir nga arlawq. Miqyaer sheuqghae baqdanae iqnan keuvni mrnya-euq mya arlawq. Miqyaer-anr jaceuq ma. Miqyaer-euq dawqkawq, Miqyaer nae tser-euq tsawrhaq tiq ghaq Miqyaer-euq dawqkawq maeq ngae maqmaeq jircoer-a arlawq. Tiqzir arnyaf shirler ngae keuv-awq maqmaeq jircoer-a arlawq. Miqyaer-euq dawqkawq-aq. Teumirnae, Miqyaer-euq gar mrzaq Miqyaer nae tserdov-euq tsawrhaq deuq guiqlanq maqmaeq mawf laer maqjawr-a arlawq. Yawqghaq navluf maeq mawf mae arlawq. Teumirnae, laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqmaeq-eu tsawrhaq deuq yawqghaq navluf khawf, Sanqpaq Miqyaer jawr paw nae guiqlanq bif taef laer jan ma de. Aqjeq mirnae ngar heulof-aer aer nga laer ngeur nar, ngar tsawrganr maqanr pyurshuir maqjav, aqcawq lof-aer yuifnyir khawf maqjawr siq jir paw-aq lawr la. Aerkhawf Miqyaer-euq guiqlanq baqdanae 1998-aer nae ba ngar Miqyaer gar mr dawq ler-euq teu, iqnan keuvni nga arlawq. Miqyaer gar khawf mr, guiqlanq dawq khawf maeq, Jarlif khawf jawr laer arlawq. 2000 khof ngae khof nar tiq khof lan naq-awr nae ngar ma mirkhanq-anr Mirtiqlaq meuq-anr tiqkhaeq laer, Yaqgoq meuq-anr tiqkhaeq laer Jarlif jawr ma arlawq. Tiq khof khof lan Jarlif jawr nae par ghofle nar, saqlaq tiq ghaq nae mrcaw-awr meuq-anr oeka ma arlawq. Meuq-anr oeka tavceqler meuq-anr jawr-anr le ngaejawr-aq, arhu ngar sarkir kaq yaq-euq jir keuq ma de gar heu de. Aerkhawf ircuf ngaeqkeuv ma lawr ngaq-anr hawmya narhaq lar-eu jawr mirnae lawr la. Nar, tavceqler meuq-anr jawr-anr le ngaejawr-aq, 2002, 2003, 2004 teu, smr khof teugar diploma, AG Jarlif jawr nymr-anr diploma par jawr-euq ma arlawq. Teugar jawr nae Jarlif jawr jawr-aer jawrnan keuvlar nar-aq, tanqtawvlov le le-aer guiqlanq dawq maeq maeq-aer nar, uqcif keuvle nar-aq, Kalizaq mur-anr saqlaq-euq lafov jawr nae guiqlanq dawq maeq caw naeq laer smr khof mr caw naeq yaf ma arlawq. Cawq uqduq tanqnymr nymr ma-aer bae lawr la. Heugawr smr khof mr caw ngaejawr-aq, yawqha ha nymr ngaq nae jawrdov lar-awr nae, aqkaq tsawrjeuq maeqshi, ngar aqkaq pyeuf-eu baqdanae aqkaq tsawrjeuq maeqshi laqkhaq caer guiqlanq dawq mr mawf nya laer, online paw nae maqaer lawr, lafnyir paw maqaer ngar, khar mrnya-eu ma-anr dawq nar-aq laerlar miq taflar-eu arlawq. Ma-anr dawq nae aer nar, khar mrnya-eu artiv-anr nae ngar yawqha-euq tsawrjeuq gharduq laqkhaq caer guiqlanq dawq mr mawf nya laer aer-awr nae, sanqbof bof nae dovlar-euq ma arlawq. Iqnan keuvni khoerlof mrlof jeq pyeuf ma arlawq. Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq ma. Teumirnae ngar ngaeqluf-eu video baqdanae guiqlanq baw-eu tsawrhaq khawf myav jawr mae. Taiq mirkhanq doe maqaer, Lar-eu mirkhanq doeni maqaer, Laqbuiq mirkhanq pawnae maqaer lawr la. Ghawqmya gar jawr taef arlawq maqaer khof laf nga laer. Aerkhawf aerkhof laf dzaeqdzaeq-eu-aq, Taiq mirkhanq jawr-eu tsawrhaq yawmyaq ghaq aerkhof naeq-a mae arlawq. Teumirnae Taiq mirkhanq jawr-eu aqduimaf kaqzaq maernmr Miqyaer dawqkawq-anr laqkhaq caer yawqghaq navluf khawf Sanqpaq Miqyaer guiqlanq bif lur laer haeq gar jawr nae dawqcawq puq lafkhoer guiqlanq sharcaw ma de. Nar, gar diploma smr khof par jawr nar, arlawq, saqlaq lor ghaq ngaq-anr bae, khoerba, Saqgaer daer Kaqler myanr bae Jarlif jawrnymr tiq hmq-anr bae par cawqcaf naeqlaf-awr nae par bi jawr naeqlaf-euq ma mae arlawq. 2003 nae nar 2005-anr keuvni-euq Jarlif par jawr-eu ma arlawq. 2003 nae nar 2003, 2004, 2005 arlawq, Kaqler myanr Jarlif par jawr-eu ma arlawq. Aerkhawf irkanr jawr nae-aer tawqlawq saq nae ngaeqcawq-aer laer ghae ghae-euq Jarlif par jawr nae arlawq. Hae, ardzaeq-aer kaq gar ngar Jarlif jawr-eu baqdanae lifma maqyur ler nya arlawq. Lifma maqyur ler nya, yawqkhof nar kur duidui mae. Lifma yurlar-awq le, lifma yurlar-awq le, lifma yurlar-awq le laer nawr Miqyaer gar mr khawf myanrlar-euq nga laer kur duidui mae arlawq. Khoerba 2018-anr larkeuv nae haw-eu ngaq nae jawr-eu Jarlif jawrnymr khoer 25 khof, 25 khof juqbili byanlar-euq ngae khof-aq, ardzaeq kur mae arlawq. Nawr Miqyaer gar mr-eu 20 nae laftav ghawrlar-euq deuq-anr bae, daqmar mur maqhaq baw laer aer nga ma-awr nar lawq laq, maqjawr-euq gar bif-eu, maqjawr-euq gar bif-eu nar, nyiq jeq biflaf-euq mae arlawq, maqjawr-euq gar nyiq jeq biflaf mae arlawq. Laftav paw-euq yawhuiq yawmanr deuq nae ngaq-anr bae lawr laq, ardzaeq kur mae arlawq. Jeq teugar juqbili bae lar laer, nawq-anr bae bif paq-aer ghawqmya jeq jav laer arlawq. Nawr sarjax Miqyaer aqcawq lof-aer maqnya maqbymr nya laer aer-euq khawf, sarjax Miqyaer Miqyaer gar mr laf, Jarlif jawr sanqbof laejae gar hawhaw-aer ngamaf ghaq za nya laer aer mae arlawq. Laftav paw-euq Jarlif jawrnymr pawnae lawr laq. Teumirnae le ngaejawr-aq aerlof-aer ngaq nae jawr ya-euq nar, ngar nar master jawr-eu nga lawr laq. Master jawr-euq mirnae master jawr ya-awr nae ngaq nae jawr ya-euq, ngaq nae laejae-euq arpoeq ya ngaq nae master lawr. Maqlaejae-euq gar nyiq hmq biflaf-eu mae arlawq. Ngaq bae Miqyaer-euq guiqlanq yawr jaceuq le. Laftav paw saqlor deuq khawf guiqlanq yawr huiq nya lawr laq. Maqlaejae-euq gar nyiq hmq aqjeq ya ngaq uqshoe aerlof-aer daqmar mur maqhaq baw laer aer-eu ngaq-anr tsermir naeqlaf-euq mae arlawq. Ngaq nae laejae-euq gar haw nae lawr laq, Miqyaer gar mr-euq lov taev khawf haw laer lawr laq. Nar khoer maqngeur arlawq. Khaqir khaqlar gar maqaer, yawqha Kalizaq mur maqaer, oermr barnaeq nyani maqaer, tsawrhaq duqpanq nyani maqaer, ircuf shawr naeq nyani maqaer, pawrcawv bifnaeq nyani maqaer, lawr laq nymrdav dav gar maqaer, uqduq tanqnymr nymrdav dav gar maqaer, yawqjeq navluf sheuqghae nyani gharduq laer aer-awr nae arlawq. Aqkaq nar aqlaf baqda-eu laer aer nga lawr laq. Aqkaq nar aqlaf baqda-eu aer nga nae ma-awr nar laer teq laer lawr laq. Khoerkhawf ngaq-anr tsawrhaq arpar ghaq-euq maeqshi, tsawrhaq arpar ghaq arpar ghaq jawr-eu maeqshi ngaq-anr bae laer teq biflaf-euq mae arlawq. Laftav paw saqlaq lor deuq nae tsawrhaqzaq-anr khawf guiqlanq huiq-eu ghawqmya jav-eu lof-aer Sanqpaq Miqyaer-anr ngar dzaeq guiqlanq yawr huiq nya laer Miqyaer-anr jaceuq ma. Iqnan ngar heulof-aer Miqyaer-anr jaceuq-a ceuq-anr ngaeqluf-eu khawf, aqyuif nyir deuq gharduq guiqlanq baw-eu deuq khawf keuq-eu lof-aer guiqlanq maqbaw-eu khawf keuq taef-a. Ngar heulof-aer ngaeq gar lavcoeq lavpyav-eu khawf ghawqmya jawr mae lawr laq. Aqsur aqbi ngaeq laer, aqsur aqbi narhaq laer ngaeq maqsiq teughaq laer aer-eu khawf jawr mae arlawq. Ngaq bae tiqghaq-ir ngar iqbax maqtaq. Aqjeq mirnae nga, Sanqpaq Daqwir haeq laer dawq tiqdawq aertaq, ngaq-anr ja bu ja doer-eu, ngaq-anr bae yaqhaer yaq-eu tsawrhaq teudeuq-aq, iqngeur-iq, iq-ir ja bu-iq, iq-ir ja doer-iq, iq-ir yaqhaer yaq-iq, ngaq-anr bi ja bu bi ja doer laer ngaq-anr yaqhaer bi yaq laer Miqyaer nae tserdov taq-euq ha laer aer-eu mae arlawq. Sanqpaq Daqwir nar heulof aertaq. Heulof durni dawq teudawq yawqjawr nav noeqdov-ar nya ngaq-anr, ngaq-anr khoer ja jer gaqlar ngaq nae arlawq. Ngaq-anr khoer ja jer, ngaq-anr khoer ja jer laer gaqlar nar dawq teudawq yawqjawr nav noeqdov-ar nya. Teumirnae awr laer Miqyaer guiqlanq jaceuq-ir. Mirnae nan jir tiqghaq ngaq-anr cavle-eu mae arlawq. Ngaq bae khoer aer-a khoer aer laer caf-ir nar, nymq-aq tiqghaq-ir nuima mqpar paer mae laer, tiqghaq-ir nuima mqpar paer ma de, kharja ja bu-iq laer Sanqpaq Daqwir nae aertaq-euq lof-aer ngaq-anr bi ja bu-eu ghae Miqyaer tiqdeuq tser taq nga laer ngar hageuf ma laer, aqngeur-iq laer kharja ja-iq laer heulof-aer khof naeq ma arlawq. Mirnae nan jir yawqjeq navluf-aq Miqyaer nae janrnaeq laf-euq mae. Aqdui-anr ja bu ja doer-eu, aqdui-anr lavpyav lavshav laejae teudeuq-aq tiqjeq gar maqpyeuf-a. Tiqjeq gar maqpyeuf-eu mirnae aqdui-anr ja bu mae arlawq. Aqyawfmaf aqdui lof maqmr nya, sanqbof arnyaf navmaqtser jawrgor taq. Aqjeq mirnae nga, aqyawfmaf-anr Miqyaer maqtser-eu, aqcawq-anr bi ja bu laer, aqcawq-anr bi ja doer laer, aqcawq-anr bi lavpyav laer Miqyaer nae tser taq beu aqyawfmaf-anr. Aqjeq mirnae nga, aqyawfmaf yawhaiq tsawrhaq beu. Tsawrmyanr nar Kalizaq geuf taq-anr nae uqduq tanqmae yawqjawr nav aqyawfmaf. Aerkhawf maeqboeq pavlar nar aqcawq bae aer doer-eu mae, aqcawq-anr ja doer-eu mae, aqcawq-anr ja bu mae arlawq. Kaer heudeuq-aq taq-awq, heu-aq Sanqpaq Miqyaer nae tser taq mirnae aqduimaf-anr aqcawq ja bu-eu ghawqmyani jawr mae de. Sanqpaq Yeqsur haeq laer aer-a, nawmaf-anr aqcawq bi lar nar, nawmaf-anr aqcawq ja bu ja doer lar nar, nawmaf-anr maqja bu maqja doer minav-aer, nawmaf-anr maqbi minav-aer, ngaq-anr miqter bi-euq mae, ngaq-anr miqter ja bu-euq mae laer noeqtaq laer Sanqpaq Yeqsur heulof-aer aertaq. Teumirnae ngaq-anr zadui dui lar nya, ghaq zadui dui lar nya, Miqyaer-anr yawr jaceuq le arlawq. Teumirnae iqnan khawf aqnyir deuq maeqshi ngar sarkir kaq lafkhoer heulof-aer aqnyir deuq maeqshi ghaq yurgeuf-aq, yawqjeq navluf-aq Miqyaer nae lavshav taq-euq nga laer heulof-aer jan ma de. Ngar pyaq jeq ghae aqyawf maqshir siq khoer ngaq-anr bae aer mae. Nawr aqter shir-awr maqgeuf nya laer Nawr shir nar ngar garma mrcaf nya laer aer nga pyaq arlawq. Aqyawf ter shir nar nawr aqgar mrcaf nya laer. Aqjeq mirnae nga, Miqyaer nae nawq-anr tsertaq-euq beu laer aer-eu mae arlawq. Nar ngaq pyaq ter bishir mawf-awr nae ngar daef yaf mawf jir maqngeur. Maqbi shir mawf nya, ngaq nuinoeq nar lawr la. Ngaq 16 16-eu keuvni har teq-eu, har teq-eu, ngaq 16 16 ni-aq, tiqkawv lawr daef taf mawf mya. Yawqha-euq miqyaq yoyaq arhu yawyaq-anr nae ba Yurtaf-anr nae jawrlaf-euq mirnae lawr la. Aerkhawf maqghae nya-eu mirnae, Miqyaer nae sheuqghawq shaw naeqlaf-euq mirnae maqghae nya-eu beu lawr la. Teumirnae yawqjeq navluf-aq Miqyaer nae janr-euq mae laer ngar hageuf ma arlawq. Teumirnae ngaq pyaq aqyawf maeqboeq nae aqyawf-anr aer lof-aer aqyawf ter ghofle dzeur shaw mae arlawq. 2014 December 21 ngae nan-anr bae aqyawf Sanqpaq Yeqsur naeq-aer aqyawf jawrler shaw-euq mae. Aqyawf-anr Sanqpaq Yeqsur nae sheuqkhof mae. Teumirnae daef yaf luf-eu aqdui nar uqshoe aer lof-aer, shaq-eu jeq, zanq-eu jeq, nar-eu jeq, gawr-eu jeq, maef-eu jeq, shuf-eu jeq, aqcawq aer doer lar-eu jeq, cawq lavpyav lavsav lar-eu, cawq ja bu ja doer-eu, cawq muir lar-eu jeq yadaq dav siq arlawq. Heu Sanqpaq Yeqsur ngaq-anr maqsheuq khof laf le-eu keuvni yadaq mae arlawq. Teumirnae kharja ja-iq, kharja ja bu-iq, aqngeur-iq jeq maqngeur-a arlawq. Sanqpaq Yeqsur Kali baqdanae yadaq-eu tsawrhaq guiqlanq huiq-eu mae. Aqmeq. Teumirnae sarkir kaq laer aer-aq maqkaq jeq coer-a lawr. Dzerzaq arnan-aer lafkhoer ngar sarkir kaq-euq naqba 30 ghoe 40 keuv kaq yaf-euq ma laer uqshoe aer ma lawr la. Aqjeq Jarlif ardeuv yamqtaq nga ngeur nar, Yeqlaqmir yawhuiq 1-eu ngaq-anr bae yamqtaq-euq ma de taqngaer. Nawmaf aqma uqma lafkhoer maqcaevle mirnae-aer, ngar nawmaf-anr siqnya ma laer aer-eu mae arlawq. Teumirnae aqyawf nae tserdov taq-euq tsawrhaq tiq ghaq-anr Sanqpaq Miqyaer arnyaf-euq aqma-euq aqma uqma lafkhoer maqcaevle mirnae-aer, aqyawf siqnya luf nga arlawq. Aqsurghaq nar aqsurghaq laer arlawq. Khoernar, aqma uqma lafkhoer nae maqdaef dovle mirnae-aer, ngar nawq-anr tserdov-euq ma laer aer-eu mae arlawq. Aqmeq. Teumirnae aqyawf nae tserdov taq-euq tsawrhaq tiq ghaq pyeuf-eu baqdanae, aqdui-anr aqcawq ja bu tsawrhaq jawr mae. Aqdui-anr aqcawq ja doer jawr mae. Aqdui-anr aqcawq khaeqlar jawr mae. Jarlif yawoer lafkhoer-euq pawvlawr pae deuq tiq ghaq sar-iq tiq ghaq teu, aqcawq nae maqbi khaeq-euq, aqcawq nae maqbi ja bu-euq, aqcawq nae maqbi naq ghaq-euq tiq ghaq maqjawr-a. Arlawq, Yeqlaqmir ngar dzaeq lanqduq coeq-anr binyaef-anr binyaef-anr-aer, aqkuir yawjawf-eu laf-aer, yawpyaev laer ghae gar ur-aer shaq-euq mae arlawq. Yeqlaqmir ngar dzaeq arlawq. Teumirnae, aqyuif nyir deuq-or, Sanqpaq Yeqsur-euq lafkhoer yawdaef daef ngae, shaq-eu yanq jeq yadaq ngae maqaer, maeq suf jeq yadaq ngae maqaer, aqcawq ja bu ja doer lar jeq yadaq ngae maqaer, aqcawq naq ghaq lar-eu jeq, aqcawq lavpyav lar-eu jeq yadaq ngae maqaer, laqkhaq caer duidui-awq laer aer mae arlawq. Sanqpaq Yeqsur, nawmaf-euq lafsawq poeq duidui mae laer, nawmaf-euq lafsawq huiq duidui mae laer, Lurkaf sanqbof bae Sanqpaq Yeqsur aertaq-euq mae. Teumirnae Miqyaer-euq guiqlanq jaceuq ma. Sarkir maqka-euq myanr khawvlar-euq gar, iqnan sarkir kaq mirnae aryamq cuiv myanr mya arlawq. Teumirnae yawqpov yawq sarkir par kaq dav taef-a. Iqnan ngaq nae ja ghae lafkhoer, nawmaf-euq gharduq, nawmaf-anr coeqlar paq ghae-eu, nawmaf-anr maqnarhaq muiq paq ghae-eu, maqnarhaq mawf paq ghae-eu keuq nar khawf, tanqshar ma de. Ngaq nae ngaeqghae-euq dawqtawvluf-aq, nuima keuv-anr nae Seqtaqnaq tiqbyan anr lafkhoer Miqyaer-anr jaceuq-eu nuima nae ngaeq-eu jeq pyeuf-eu ma. Yagaq yawqghaq navluf khoertav Sanqpaq Miqyaer guiqlanq bifluf-ur. Aqmeq.